Tini je industry amchaio flag rok phuichajak baikha, ba flag rok, onek flag rok bolongo khitarjak, lamao khiklaijak, omoni bagwi tamo kok kwcharna muchung, tamo sana muchung? Puilano chini media person no belaino hambai. Phung jorani phung kaham yapharo joto takhuk tei bukhuk songno. Chwng tini o jagao nugwi mankha jotto flag phuichajak, haya khe ba khitarjak, sokchajak. Chwng miya thangnai salo chwng omo flag kaimani. Tini phung ai khaino chwng o flag rokno nukliya, omo hai khe khaikha. Oboni chini o industry bazar ba kwbangma amchaino chwng omo hai khe jaga jaga o flag kaikha, kintu bo kaisa phano phuichajak nukya. Chwng tini nukha chini o industry amchaini, tam hina yango Dengnitla thama lamao chwng miya sanjao sarigo flag kaimani. Flag kainani jotoni odhikar tongo, tei omo odhikar bo jottono kainani tongo. Chwng omo hai khaino chwng miya o chini o flag kaithani, chwng pale mule khai jottono mehnat khe kaimani, tini phuichajak nukha. Oboni twi chwng belaino selengo, omo hai samung sitra khainai rokno. Tamo hinkha hinkhe omo hai samung ekjona ba duijona no khaimano, kintu ba chwng sanani muchungo party jotono khaio, jan jani hamjakmani gonotantri jotoni odhikar tongo. Hai phano omo hai khe khaimani, omono chwng selengo, obono chwng chaya uansugo, tei silchao, omo hai khe jibono norok ta khaidi, omo belaino chaya wngnai, omo hai khaikha hwnkha khe chwngbo uansuk tai wngnai, chwngbo omo hai hwnkha khe bwskang aguknai, norokno ang request khaio, chwng jan jani hamjakma party khaidi, nwng chini party no ta hamjakdi Tripura.